Inu hatu asire o nelo, tiro i ko se Iesu, sorenge ma tolo zere seran, Iesu ngo kore totomon. Totoro e, totoro e, totoro e neke Iesu diri oye. Ritiro ine shetene sanabo. Se Iesu ngo veloi. Inu atu asire o nelo. Rua te kuse Iesu. Tana pane te ore perejo. Se Iesu ngo veloi. Totoro e, totoro e, totoro e neke Iesu diri oye. Ritiro ine shedene sandango. Se Iesu ngo veloi. Te nore a o meto ne tango. Tiro i o meto nata. Roi te moto asire o nero. Ribiro ne Iesu ngo. Totoro e, totoro e, totoro e neke Iesu diri oye. Ritiro ine shedene sanango. Se Iesu ngo veloi. Totoro e, totoro e, totoro e neke Iesu diri oye. Ritiro ine shedene sanango. Se Iesu ngo veloi. Ou te faamalo atu i le autalavou ma le aumatutua i le atu Pasefika, aemaise i latou uma o lo o maimoa mai i lenei polokalame i le lalolagi atoa. Ou te talitonu o lo o faamanuiaina toatele o tatou uma e ala i feau eseese e pei ona tuuina mai e le autalavou i lenei polokalame. Tatou te faafetai ai i le Atua ina ua aumaia lenei avanoa tatou te faasoaina atu ai ia lenei feau i le atu Pasefika. Ou te lagona e faasoa atu mo i tatou ia le autū po o le feau e faatatau i le faaolaolaina po o le faamautuina o lau feagaiga ma le Atua. E pei ona tuuina mai le tatou autū o le faaolaolaina o le tatou feagaiga ma le Atua, po o le faamautuina o le tatou feagaiga ma le Atua e aunoa ma le talepeina po o le soliaina. Auā ua fetalai le Atua, ai se tasi e solomuli e lē fiafia lava lou agaga ia te ia. O le autū mo i tatou i lenei taeao ua faaautuina o le tatou galuega mo le olaga atoa. O le tiute mo le olaga atoa o lo o tauina mai ai ia i tatou, o le matafaioi po o lo tatou tiute e tatau ona faataunuuina pe faaatoatoaina. Ma o lea misiona po o lea galuega e tatau ona faataunuuina, po o le a lava le tulaga o aiaiga e tulai mai e tatau ona tatou agai ai. Po o a lava mea e faafitaulia po o a faavaivaiga, ma o le a le mafai ona suia ai le atoaga ma le fatu o lenei fuafuaga o lea tiute. O le galuega lea e manaomia ina ia faaatoatoaina, seia oo i le iuga o le lalolagi. O agaga uma ua uma ona fuafuaina mai lava e le Atua mo se misiona faapitoa i lana fuafuaga ina ia faatoilaloina ai ia le fili matautia o le tiapolo lea po o Satani. I le tusi a Isaia mataupu e 43 o lona fuaiupu muamua, Aua le fefe, auā ua ou faatauina oe, ua ou valaauina oe i lou lava igoa, e faia oe moʻu. Fai mai le Atua ua taua i tatou i le igoa, na te silafiaina i tatou. Ua ia fetalai mai o i tatou o ana mea totino tāua. O lenei la, e faapea ona ia taua i tatou o ona tagata faapitoa. O loo i ai le upu o loo ia finagalo ina ia faamatalaina. Ma o lea upu o le o tagata totoe. O e na totoe e na o nai tagata. Ma o nai tagata nei o loo faatatauina mo ni tiute faapitoa. O galuega faapitoa e oo lava i le lagi o loo faatatauina mo nei tagata totoe. O le a tatou faitau mai le tusi a Roma mataupu e 11 a o lona fuaiupu e 5. O lenei e faapea mai foi i nei ona pō, ua i ai e ua totoe e tusa ma le filifiliga o le alofa tunoa. Ma e oo mai i le taimi lenei, o loo i ai pea ia tagata totoe o le Atua mai i lea tupulaga i lea tupulaga, mai i lea piriota o le Tala Faasolopito i le isi piriota. O loo i ai pea tagata totoe o le Atua o loo galulue mo le tufaina atu o le Talalelei ina ia faaatoatoaina ai le galuega mo le faaolataga. Ma o nei tagata filifilia e filifilia lea e le alofa tunoa o le Atua, ina ia mafai ai e oe ma au ona maua le avanoa ina ia avea ai tatou ma vaega o e na totoe. O a tiute autū o e na totoe o le fanau a le Atua? I le tusi a Failauga mataupu e 12 o lona fuaiupu e 13. O loo ua taua i nei a le tagata poto ia tiute autū o tagata totoe. O le matau i le Atua ma anaana i ana poloaiga seia oo i le iuga o le lalolagi. O lo tatou tiute le autalavou ina ia o tatou matatau i le Atua ma tausi i ana poloaiga. Afai e leai se lagona o le matau, o le matau i le Atua i o tatou olaga, i totonu o tatou mafaufau ma o tatou loto, o lona uiga e le mafai ona tatou tausiaina ana poloaiga. Ina ia mafai ona tatou tausiaina poloaiga a le Atua, e tatau ona o tatou matatau ia te ia. Ma e ala i lo tatou matatau ia te ia, e tatau ai ona tatou tausiaina ana poloaiga. I le avea ai o tatou o tagata ola, O lo tatou Alii o Iesu Keriso na i ai o ia i se tulaga ogaoga i le tala faasolopito. I le tusi o Filipi mataupu e 2 lona fuaiupu e 7, a ua faamaualalo e ia ia te ia, ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata. O Iesu e tutusa o ia ma le Atua. Na ia faatonuina mea uma, na ia fuafuaina mea uma. Mai i lea taimi, na ia fio mai ai e saili le ua leiloa e pei o oe ma au. Na ia faia o ia e faapei o se tagata. Ua faia o ia ua faapei o se pologa. O le ituaiga meaai sa ia taumafaina, o ituaiga lavalava sa ia ofuina, o le ituaiga olaga na ia soifua ai, na faia o ia e peiseai o se pologa. Na ia faamaualalo o ia ia te ia, ua anaana e oo i lona maliu. Na usitai Iesu i le Atua, ma ia laveaiina ai o e agasala. E alofa tele o ia i le tagata agasala, na ia le faapelepeleina ai lona lava soifua, a ua tuuina mai atoatoa lona soifua ina ia faasatauraina mo oe ma au. O ai i latou o lo o mulimuli atu iā Iesu? I le tusi a Mataio mataupu e 4 lona fuaiupu 19, ua fetalai mai le Atua, inā mulimuli mai ia ia te au. O tatou mulimuli ea i le Atua. I le tusi a Mataio mataupu 16 fuaiupu 24, se o tatou faitau, ai se tasi e fia mulimuli mai ia te au, aua ne i usita'i o ia ia te ia, a ia ave e ia lona satauro i le mulimuli mai ai ia te au. E faapei ona e vaai ai nei, e tatau ona faafitia i tatou i tatou lava. O le a le uiga o lea faamatalaga o le faafitia e i tatou i tatou lava? E tatau ona o tatou tineia faanaunauga i tuuinanauga. O le olaga e lē mamā o lo o i totonu o tatou loto, e tatau ona tatou faatoilaloina. E ala i le faasatauroina o le tino ma ona manao ma ona tuuinanau. Afai e i ai se tasi e fia mulimuli mai ia te au, ua ia fetalai, tatau ona ave e ia o lona satauro i le mulimuli mai ai ia te au. E faapefea ona tatou tauaveina o tatou lava satauro? O le tauaveina o tatou satauro lona uiga o le tatou faia o i tatou ma pologa, o le tatou faatigainaina o i tatou lava, e faapei foi ona faatigainaina o Iesu. Ma e ala i le mulimuli atu ia Keriso, o Satani o le a faasagatau mai o ia ia i tatou. Afai tatou te lē gaua'i i lea valaaulia, Mataio mataupu e 10 fuaiupu 38. Fai mai le fetalaiga a Iesu, e lē aogā foi lea ia te au. O lona uiga e tatau ona faasatauroina pe faaositaulagaina o tatou tino ma o tatou manao. Ma e tatau ona tatou faagaloina i tatou lava ma o tatou ola. E faapefea ona faasatauroina i tatou? O le tatou usita'i lea i le Atua, usita'i i le upu o le Atua, ma ia e saili ma faaola i le tagata agasala ua leiloa. O lona uiga e leai se taimi mo oe lava, e leai se taimi e te mafaufau ai mo lou lava lelei, leai se taimi e te saili ai mo sou lava fiafia, po o se isi lava mea e faamalieina ai lou tagata. O le a e olaina le olaga o le auauna, ma o le uiga lea e faataunuuina e auauna o Keriso. E tatau ona o tatou usita'i atoatoa i le Atua ma le faamaoni. I le faia o lea mea o le a tatou le saili ai mo so tatou lava tulaga tauleleia. I le vaai mai lea o le lalolagi, latou te le vaaia i tatou, peitai latou te vaaia Iesu i o tatou olaga. Aisea o le a tatou faasalatauina ai i tatou, i tatou lava, o tatou tino, ma o tatou tuinanauga, ma tatou agasala? I le tusi o Roma mataupu e 7 o lona fuaiupu e 18. I le faapefea lea ona o tatou faaofuina o tatou tino ma o tatou faaaluina le taimi tatou te mafaufau i ai, e ala i lo tatou mafaufau i mea tatou te tausiaina ai o tatou tino. E le o se tulaga faaletonu pe leaga, ae o se mea lelei, auā o le vaega o i tatou. Peitai o lo o talanoa e faatatau i le mafaufauga faaletino, po o le faanaunauga faaletino, po o amioga leaga ia e alu ae ai le faanaunauga leaga, o le natura tuai ma le leaga. Ma mataupu e 7 o lona fuaiupu 18. O i na faailoaina ai e Paulo, taua tele lea o loo faia i le va o le mafaufau ma le tino. Ua ia faapea mai, auā ua ou iloa e leai se mea lelei ua nofo i totonu ia te au, o lou tino lea, auā ua ia te au le loto atu, a ou te le iloa ona fai o se mea lelei. E le mafai ona tatou faatuatuaina i tatou lava, auā tatou te le amiotonu, e le mafai e i tatou i lo tatou malosi ma lo tatou paoa ona laveai tatou. O lo tatou natura ua faatoilaloina, o lo tatou natura ua faaleagaina. Tatou te manaomia ai se malosiaga e i fafo atu mai tatou, ina ia mafai ona laveai ma faamamaina o tatou olaga. O le mafuaaga lea tatou te manaomia ai le malosiaga faale-Atua e faatonutonuina ai o tatou tagata. Auā afai o i tatou ua faatoilaloina, afai foi o tatou olaga ua matuā faaleagaina e le tiapolo, tatou te manaomia ai ia le paoa faale-Atua e i fafo atu mai tatou, ina ia suia ai o tatou olaga, suia ai o tatou mafaufau, ma suia ai mea uma. I le tusi o Roma mataupu muamua lona fuaiupu 16. O fea o le a e maua ai lenei malosiaga? Auā ou te le ma i le talalelei iā Keriso, o le mana lava lea o le Atua e ola ai i latou uma o e faatuatua. O le mana o le Atua e laveaiina ai le tagata agasala, o le talalelei lea a Keriso. O le faaolataga ma le taulaga ofo na saunia e Keriso mo tagata agasala uma, e tatau ona o tatou iloa ma o tatou talitonuina, ma o tatou malamalama, ma o tatou taliaina Keriso e avea ma o tatou faaola. Ma e na o le pau lea o le mana o le Atua e mafai ona suia ai i tatou ma o tatou natura ua faaleagaina, ma suia atu ai i le natura po o le amio a Keriso. O le mana e tuuina mai lea i so o se tasi, i so o se tupuaga lava, i so o se lanu po o so o se tagata. Tau lava o lou talitonu iā Iesu ma avea ai oe ma atalii ia te ia. O Iesu o ia o le malamalama e ala mai i lana afioga. O o tatou mafaufau ua faapogisaina e le agasala. O faataitaiga leaga. Tusi o Ioane mataupu e 8 o lona fuaiupu 12. Ua fetalai mai Iesu, o au nei o le malamalama o le lalolagi, o le mulimuli mai ia te au, e le savali o ia i le pouliuli, a ia te ia le malamalama o le ola. Ua faailoa manino mai e Keriso ia i tatou, afai e aunoa ma ia, o tatou olaga o le a faatumuina lea i le pogisa. Auā o ia lea o le puna o le malamalama. Na ia aumaia le Atua i le tagata. Na ia faafesootaia le filemu i le va o le Atua ma le tagata. Afai tatou te mulimuli atu iā Iesu, o le a le faavaaituia ai i tatou, ma o le a tatou lē savavali i le pogisa. A o le a mauaina i tatou le ola, ma o le ola lea o le a faatumuina i le malamalama. I le tusi a 2 Korinito mataupu e 4 o lona fuaiupu e 4, o Atua o le lalolagi nei, ua faatauasoina manatu o i latou o e lē talitonu. O lona uiga o i latou ia e le o faitauina ma suesueina le Afioga a le Atua. E tele Atua o le lalolagi lenei o mea faaletino, o pisinisi, o le fia tautaua, ma le oa o le lalolagi lenei, ma le tele o Atua o lo o tatou faananau i ai, ma ua faatauasoina ai mafaufau o tagata ma faapogisaina ai ina ia mafai ona latou leiloaina le malamalama o le lalolagi o Iesu Keriso lea. E le gata i lea o le faavevesiina pe faalavelaveina o i latou o e o lo o saili ma suesueina le malamalama o le talalelei a Keriso. Auā o le ata vaaia lea o le Atua na faailogaina mai ai o tagata agasala uma ina ia laveaina. I le tusi a 2 Korinito mataupu e 4 o lona fuaiupu e 6, auā o le Atua o lē na fai atu, ia pupula mai le malamalama mai le pouliuli, ua faapupula mai e ia i o matou loto, ina ia malamalama e iloa ai le mamalu o le Atua i fofoga o Iesu Keriso. O tatou le autalavou o le tele o taimi tatou te lē suesueina ai le Afioga Paia a le Atua. O le tele o taimi tatou te lē mafaufau ai i le Afioga Paia a le Atua ma tatou saili ma suesueina po o fea o i ai Iesu, po o ai le Atua, a o a foi ona auala. Ma o lo tatou faia faapena, o le a faapogisaina ai i tatou mai le pogisā ma pogisā atili ai, mai le tele o le mau mea leaga faalelalolagi. E i ai le suā faitau e matua manino ma lauiloa i le Afioga Paia a le Atua i le Salamo e 119 fuaiupu e 105. O le upu a le Atua o le malamalama lea, ma e lē tatau ai ona o tatou fenumiai. I le Ioane mataupu muamua o lona fuaiupu muamua, o lea lava upu na faia o ia i le tino, o lea lava upu na sau i le tino, na afio mai i le va o tagata ma mafuta ma tagata agasala. Ma o le mamalu ma le natura lea o le Atua ua faaalia mai. Ma o i latou uma o e na mulimuli atu iā te ia, na mafai ona faapaiaina i latou e ala i lea upu. I le Ioane 17 o lona fuaiupu 17, ia e faapaiaina i latou i lau upu moni, o lau afioga o le upu moni lea. Pe a tatou suesueina le afioga a le Atua, o taimi taitasi e i ai faaaliga fou. O le upu o le faaalia po o le faaaliga o le faailoa maia lea i tatou o a tatou agasala, ma faailoaina mai ai ia nisi o agasala o lo o faapelepeleina. O nisi o taimi tatou te manatu ai e le o se agasala. Ae ina ua pai mai le upu a le Atua i o tatou loto, o nei agasala sa tuuaunoaina ua faalia, ma ua maua ai le avanoa ina ia mafai ona tatou faaali ai ma tuueseina ai ia nei agasala e ala iā Iesu. Pe a tatou iloaina le viiga ma le mamā o le upu moni, o le a lo tatou tiute. I le tusi a 2 Korinito mataupu e 7 o lona fuaiupu muamua, O lenei ia tatou faamamā ia te i tatou i mea uma ua leaga ai le tino atoa ma le agaga, ia faaatoatoaina lo outou faapaiaina i le mata'u i le Atua. A tatou matata'u i le Atua, o le a faailoa mai o tatou mafaufau ia i tatou ina ia o tatou iloa le Atua, o ia o loo ia vaavaaia i tatou. Pe afai e i ai ia i tatou le tulaga lea o le mata'u, o loo taua mai ia i tatou ina ia o tatou sosola ese mai i le agasala. E faapefea ona tatou faamamaina i tatou mai i le leaga lea o le tino, atoa ai ma le agaga ina ia i ai ia i tatou le tulaga o le mata'u. E le gata i lea ina ia o tatou tuuina atu i tatou i le agaga o le Atua na te faatonutonuina o tatou tagata. E le tatau ona o tatou gaoi. E le tatau ona o tatou manao tele. E tatau ona o tatou avea le Afioga Paia a le Atua ma mea e faatonutonuina o tatou tino. Nai lo lo tatou tino e faatonutonuina o tatou mafaufau, ma o tatou le usitai ai i le Afioga Paia a le Atua. O lo tatou natura ua faatoilaloina ma faaleagaina, pe afai tatou te le faatumauina ma faamalosia e ala i le Afioga Paia a le Atua. E tele ina o tatou mulimuli i le pogisā, ma amata ai ona tatou le iloa le malamalama o le upu moni, ma tatou faasolo atu ai pea ina agai i tua. O le olaga faakerisiano e le mafai ona folafolaina mai ia se olaga e sologa lelei ma malōlō e leai se mea e faia. Mo i latou o le a tauave le satauro ma mulimuli atu iā Iesu e ulufale atu ai i le Malo o le Atua. O le a se faamalosiaga mai le Afioga Paia a le Atua ma se fautuaga mo le au aposetolo ma le ausoo? E tatau ona aafia i tatou i totonu o le tufaina atu o le upu moni o le talalelei. I le Tusi a Galuega mataupu 14 o lona fuaiupu 22, seia o tatou faitau i ai i le Tusi a Galuega mataupu 14 fuaiupu 22. Pe afai e te faitau i le Tusi a Galuega mataupu 14 fuaiupu 22, o loo taua ai o puapuaga e tele, o tofatofoga e tele, o tiga e tele, o le tele o taulaga ofo, tatou te faia lea ina ia tuuina atu ai le talalelei ia i latou e le mafai ona oo atu i ai. Galuega 14, a o lona fuaiupu 22, ua faamalosi i loto o le ausoo, ma apoapoai atu ia tumau i le faatuatua, ua faapea atu foi, o puapuaga e tele e tatau ona tatou sao atu ai i le Malo o le Atua. Ina ia mafai ona tatou saofaga i le Malo o le Atua, e tatau ona mafai ona tatou agavaa. E tatau ona o tatou mamā, e faapefea ona faamamaina i tatou. Ina ia mafai ona faamamaina le uamea, e mafai ona alu i totonu o le vevela pito i sili atoa ai ma se unaiga malosi. Ina ia faavevela eseina ia faaletonu ma le lē mamā, ina ia mafai ona agai mai i le tulaga mamā e tatau ona i ai. I le Tusi a Iakopo mataupu muamua lona fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e 4, o lo o taua ai e ala lea i tofotofoga, aua o tofotofoga eseese e tatou te maua ai le amio mamā, ina ia fetaui ai ma le lagi, ma maua ai foi ma le atoatoa. Oʻu uso e, ia outou manatu, o le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese, ina ua outou iloa o le tofotofoina o lo outou faatuatua e tupu ai le onosai. Pe a e mauaina le onosai i le tele o tofotofoga, e ala i lea i lou faamaoni ma lou mulimuli atu iā Keriso. O le onosai o le a faatoatoaina ai ana lava galuega. Ma o le a leai se tasi mea o le a e manao ai. I le tusi a Iakopo mataupu e 4 fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8. E tatau ona o tatou gaua'i atu i le Atua. E tatau ona o tatou tete'e atu i le tiapolo, ona sola ese lea o ia mai iā i tatou. O lo tatou tiute lo tatou faapea atu e leai i le agasala. Ma tatalo i le Atua ina ia foai mai iā i tatou le malosi ina ia o tatou sola ese ai mai le tele o faatinoga o le agasala. Ma e tatau ona o tatou tete'e atu i le tiapolo, ona alu ese ai lea o ia. E tatau ona o tatou faalatalata atu i le Atua, ma valaau atu i le Atua ina ia lata mai o ia iā i tatou. Ma o le a ia faamamaina i tatou. Ma e tatau ona o tatou tatalo ma faaali atu o tatou agasala. I o tatou tuuina atu ma tuueseina ia agasala e faapelepeleina i o tatou loto, ona faamamaina ai lea e le Atua o tatou loto. E le tatau ona o tatou faalogolua i o tatou loto. E tatau ona o tatou talitonu ma ia o tatou iloa o ia o le matai o lo tatou faatuatuaga. O ai la lea o le a faamamaluina e le Atua? O lo o i ai le mau matagofie o lo o i ai i le Afioga Paia a le Atua. I le tusi a Ioane mataupu 12 a o lona fuaiupu 26. A fia auauna mai se tasi ia te au, ia mulimuli mai o ia ia te au. O le mea foi ou te i ai, e i ai foi lau auauna. Pe a auauna mai foi se tasi ia te au, ona viia lea o ia e le Tama. O ai o le a faamamaluina e le Atua? Ua tatou iloa, e manaomia e Iesu se auauna. O ia lea o le a faamaoni atu i lona Alii. E le faapea o le a tatou ola ai i se olaga e faapologaina, peitai o se auaunaga e maualuga o lo o tatou auauna ai i le e puleaina le lagi uma, ma ia aumaia ai foi le tagata agasala ina ia i ai i fuafuaga o le lalolagi ua le iloa i le agasala. A o lo o taua i inei o Iesu na ia fetalai o lona Tamā e na te faamamaluina ia nei auauna o e mulimuli atu iā Iesu. Le autalavou e e pele ia te au. O le lalolagi o lo ua gaioi i se gaioiga vave tele, ma o lea vave e mafai ai ona galo le mafuaaga na ala ai ona fuafuaina. E tatau ona o tatou auauna i le Atua i faavae, ma o ia lava e tatau ona viiaina. Ua tele nauā le lagona po o le manatu faapito, o faanaunauga faapito, o mafaufauga faaletino, o lo o faaauauina ai pea le feteenai atu i le Tulafono a le Atua, ma o lo o tatou mauaina i inei lo tatou tiute, o lo tatou faafoi maia lea o mea o soloia a le Atua. Tusi a Faataoto mataupu e 4 a o lona fuaiupu 18. A o le ala o e amiotonu e tusa ia ma le malamalama o le ao. O lo o tupu pea lona malamalama e oo i le tutonu o le lā. O tagata faamaoni ma tagata amiotonu a le Atua, e le mafai ona tuua i latou i le pouliuli. Le autalavou pele, ia faia lau filifiliga ma ia e filifili ma le sao. Aua e te faatalale i lou mulimuli atu ia Iesu. Ia e tulai atu mo le amiotonu, tusa lava po o le lalolagi uma ua tetee ia i tatou. Ia o tatou naunau ina ia ulu atu i le ala vāapiapi. O le vāiti atili o le auala, o le a mafai ona o tatou malamalama atili ma faamanino atili ia nisi o upu moni i o tatou loto ma o tatou mafaufau. Pe a toe afio mai Iesu i au, o le mamalu i le mamalu o le a fetaiai ai. Ma o le a mafai ona suia ai i tatou e pei o le emo o le mata. O auauna a Keriso o le a le toe avea ma auauna, ma o le a avea i latou o atalii ma afafine o le Atua, ma o le a latou maua ai i o le latou aiga faalelagi. Ma o le a avea i latou o aloalii ma prinsese e faavavau. Tau ina ia faamafanafanaina i tatou e le Atua i lona alofa. Amene. Happy golden soul with a faithful partner more. When the storms of life are o'er, meet me there. Where the night dissolves away into pure and perfect day. I am going home to stay, meet me there. Meet me there, meet me there. Where the tree of life is blooming, meet me there. When the storms of life are o'er, on the happy golden shore. Where the faithful part no more, meet me there. Here are fondest thoughts are vain, here as links are rent in twain, but in heaven no drop of pain, meet me there. By the river sparkling bright, in the city of delight, where our faith is lost in sight, meet me there. Meet me there, meet me there. Where the tree of life is blooming, meet me there. When the storms of life are o'er, on the happy golden shore. Where the faithful part no more, meet me there. Where the harps of angels ring and the blessed forever sing, in the palace of the King, meet me there. Where in sweet communion blend, heart with heart and friend with friend, in a world that never shall end, meet me there. Meet me there, meet me there. Where the tree of life is blooming, meet me there. When the storms of life are o'er, on the happy golden shore. Where the faithful part no more, meet me there. Meet me there, meet me there. Where the tree of life is blooming, meet me there. When the storms of life are o'er, on the happy golden shore.